S visoty snišel jesi blagoutrovne, pogrebenie prijal jesi tridnevno je, da nas slobodiš iz strastej, živote i voskresenije naše. Gospodi, slava Tebie, slava Otcu i Synu i Svjatomu Duhu, i ninje i prisno i vo vijeki vjekova. Amin. Voskres iz groba i umeršija vozdvigal jesi, i Adama voskresil jesi, i Eva likujec vo tvojem voskreseniji, i mirsti konci toržestvujut, ježe iz mrtvih vostanijem tvojim mnogo milosti